بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Jamaah Jumat yang berbahagia, tidak bosan-bosannya khotib senantiasa mengingatkan dirinya dan segenap para jamaah Jumat untuk senantiasa meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah dengan melaksanakan perintah-perintah Allah. Berhati-hati dan waspada, jangan sampai tergelincir melanggar aturan-aturan Allah. Hanya dengan takwa yang sebenar-benarnya dan amal soleh yang sebanyak-banyaknya, kebahagiaan, kesejahteraan, kemakmuran, keberkahan, keamanan, kedamaian, ketentraman, kemenangan, kesuksesan, dan kemuliaan akan senantiasa Allah curahkan kepada kita. Namun sebaliknya, apabila kita sudah berani durhaka, apalagi terang-terangan melakukan dosa, maka jangan heran apabila berbagai macam problema yang berupa musibah, bala, bencana, bahkan malapetaka tidak henti-hentinya menerjang kita. Mudah-mudahan Allah berkenan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang mampu mencapai derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang berbahagia, hari ini kita berada di tanggal 21 bulan Rabiul Awal 1445 Hijriah. Sudah kita maklumi bahwasanya di bulan Rabiul Awal ini telah terjadi satu peristiwa yang paling besar di antara peristiwa-peristiwa besar yang lainnya, yaitu peristiwa dilahirkannya sang junjungan manusia paling istimewa, baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari peristiwa besar inilah muncul peristiwa-peristiwa besar yang lainnya. Peristiwa turunnya Al-Quran, peristiwa Isra dan Mi'raj, malam Lailatul Qadar, dan peristiwa-peristiwa besar yang lainnya, itu semua diawali dari peristiwa kelahiran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang berbahagia, maka sudah semestinya di bulan Rabiul Awal ini kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah atas diutusnya baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ini salah satu perintah langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Ali Imran 103, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Dan ingat-ingatlah atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kalian, di mana dulunya kalian saling bermusuhan, kemudian Allah satukan hati kalian, bahkan kalian menjadi manusia yang bersaudara.
wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha. Dan ingatlah dulunya seandainya tidak diutus baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pastilah kalian apabila meninggal berada di pinggir-pinggir api neraka jahanam. Maka Allah Subhanahu wa taala selamatkan kalian daripadanya. Jamaah Jumat yang berbahagia, yang dijadikan sarana sebagai pemersatu umat seluruh dunia adalah baginda sallallahu alaihi wasallam, dan kita merasakan nikmatnya persatuan. Meskipun kita lain negara, lain bahasa, lain warna kulit, namun kita dipersaudarakan dengan kalimah yang mulia, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini adalah jasa baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, baginda sallallahu alaihi wasallam dijadikan sarana sebagai penyelamat umat, sehingga yang awalnya manusia ini kalau meninggal berada di pinggir-pinggir api neraka, begitu diutus baginda sallallahu alaihi wasallam, kita diberikan satu agama, yaitu Islam. Asalkan diamalkan dengan sempurna, maka akan menyelamatkan pengikutnya dari api neraka. Dua jasa ini sebagai penyatu seluruh umat, yang kedua sebagai penyelamat seluruh umat, maka nikmat yang besar ini harus dijaga, harus dipertahankan, harus terus diingat-ingat, supaya ukhuwah Islamiyah terus terjalin dan kita senantiasa bersyukur karena bisa selamat dari panasnya api neraka jahanam. Jamaah Jumat yang berbahagia, kita sudah memaklumi bahwa tingkatan tertinggi mensyukuri diutusnya baginda sallallahu alaihi wasallam itu dengan cara ittiba, mengikuti apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala melalui baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman-Nya, "Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma atakum anhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang datang dari Rasul, ambillah, dan apa yang dilarang, tinggalkanlah. Yang kedua, di antara cara kita berterima kasih kepada Allah, bersyukur kepada Allah atas diutusnya baginda sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan menghidupkan sunnah-sunnahnya. Bila bersabda, "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati falahu mithlu ajri syahid." Dalam riwayat yang lain, mithlu mi'ati syahid. Barang siapa yang berpegang teguh dengan sunnahku dikala rusaknya umatku, maka dia mendapatkan pahala 1 mati syahid, dan di hadis yang lain 100 mati syahid. Dalam hadis yang lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa menghidupkan sunnahku, berarti dia telah mencintai aku. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Dan barang siapa mencintai aku, maka di surga bersama aku. Jamaah Jumat yang berbahagia, dalam kesempatan khutbah yang singkat ini, perkenankan khatib menyampaikan di antara cara mencintai baginda Rasulullah SAW itu dengan banyak-banyak membaca salawat salam kepada beliau. Karena ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala langsung yang termaktub dalam Al-Qur'an surat Al-Ahzab 56. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wahai orang-orang beriman, bersolawatlah kalian kepadanya dengan sebanyak-banyak solawat. Dalam kesempatan khutbah yang singkat ini, perkenankan khatib menyampaikan fadilah, keutamaan daripada membaca solawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana ditulis dalam kitab Mukjizat Salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh Habib Abdullah Segaf
dan Indriya dalam bukunya Mujizat Sholawat. Menukil dari Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang pertama, keutamaan membaca sholawat adalah termasuk wujud mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam surat Al-Ahzab 58. Yang kedua, mendapatkan balasan 10 sholawat dari Allah. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, orang yang bersolawat kepadaku 1 kali, Allah akan beri solawat kepadanya 10 kali. Hadis riwayat Muslim. Yang ketiga, derajat yang diangkat 10 derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW yang berbunyi, barang siapa bersolawat 1 kali saja, Allah Subhanahu wa taala akan memberinya 10 rahmat sama dengan 10 derajat baginya. Keutamaan yang keempat, orang yang bersolawat 1 kali akan ditulis 10 kebaikan dan dihapuskan 10 keburukannya. Yang kelima, membaca salawat Nabi menjadi kunci terkabulnya doa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu dianjurkan untuk mengawali dan mengakhiri doa dengan pembacaan salawat. Yang keenam, salawat akan mendatangkan syafaat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang membacanya. Yang ketujuh, salawat akan mencukupkan apa yang diinginkan oleh seseorang. Yang kedelapan, salawat menjadikan seorang hamba dekat dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. Yang kesembilan, salawat dapat menjadi bentuk sedekah bagi orang-orang yang tidak mampu bersedekah. Yang kesepuluh, salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dibaca dengan ikhlas dapat mempermudah hajat-hajat seseorang. Yang ke-11, salawat memberikan kebaikan pada suatu majelis dan penghuninya tidak akan mendapat kerugian pada hari kiamat. Yang ke-12, salawat dapat mendatangkan keberkahan serta mencegah seseorang dari kefakiran dan sifat kikir. Yang ke-13, salawat mengandung zikir kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mensyukuri segala nikmat-nikmatnya. Yang ke-14, membaca salawat Nabi juga akan menghindarkan seseorang dari sifat lupa. Sebab melalui salawat seseorang akan terus mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ke-15, salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari umatnya ialah doa. Semakin banyak seseorang bersalawat, maka semakin cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah pun akan mencintai kita. Jamaah Jumat yang berbahagia, demikianlah di antara fadilah keutamaan dari membaca salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berikan kita umur panjang, rezeki yang lapang, kesehatan, kekuatan, bisa istiqomah dalam beribadah, istiqomah dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala, istiqomah dalam bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga di hari kiamat mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama beliau. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رغما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اتصلت عينا بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر واجتنبوا فيما حذر وحافظوا على الطاعة وخذوا للجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا بيعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة الرسول أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن من بلدنا هذا خاص وعن سائر بلدان المسلمين عام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا ولعبادك المؤمنين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، وانصرنا وإياهم على الكافرين والظالمين نصرا عزيزا. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من أمة سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم واسألوا من فضل يؤتكم ولذكر الله عز وجل أكبر. وأقيموا الصلاة.